Madam, misie, bonswar ek mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. A la une zordi, bann travo dan parlman, Premie Minis inn exprim so konviksion ki reze bann petision elektoral ek bann are Lakour Siprem ek Privy Council pou ranfors konfians lelektora dan bann institision pei. Sef gouvernman inn kalifie lopozision de move perdan ek finn exiz bann exkiz san rezerv de so bann dirizan. Pena tras prezans ladrog fentanyl dan Moris, se lasirans ki Premie Minis inn done dan parlman zordi. Li finn redir so determinasion pou konbat trafik ladrog dan pei. Rapor National Wage Consultative Council lor saler minimum pou vini ver lafin sa mwa la. Sa dokiman la permet gouvernman etabli kwantom saler minimum ki pou pran efe apartir zanvie 2024, presizion Minis Travay ki ti pe reponn a PNQ lider lopozision. Enn lanons ki fek tonbe, bann Morisien pou partisip a proze fer reviv dodo, enn proze Colossal Biosciences ki aster la pou ena kolaborasion Mauritian Wildlife Foundation. Ek dan lemond, dan Lenn, enn kamera inn asemine ver 41 zouvrie bloke dan enn tinel, me sa sovtaz konplike la inn interonp par krint bann nouvo eboulman. Zordi dan Lasanble Nasional, Prime Minister's Question Time, li ti santre lor organizasion bann eleksion dan Moris. Pravind Kumar Jugnauth inn exprim so konviksion ki reze bann petision elektoral apre eleksion 2019 ou zot retre volonter, me osi bann are Lakour Siprem ek Privy Council pou ranfors konfians elektora dan bann institision elektoral pei. Premie Minis inn kalifie lopozision de move perdan ek finn exiz bann exkiz san rezerv de bann dirizan lopozision anver Electoral Supervisory Commission ek komiser elektoral pou repar bann domaz ki finn koze a repitasion sa de institision far pei la, selon sef gouvernman. Kontrandi. We are convinced that the dismissal of the electoral petitions, or their voluntary withdrawal, and especially the observations, findings and conclusions of both the Supreme Court and the Judicial Committee of the Privy Council, and the recent international award conferred upon the Electoral Commissioner will reinforce the trust of the electorate in these two institutions. Therefore, I should say that it is not for me, nor for the Electoral Supervisory Commission or the Electoral Commissioner's Office to take steps to repair the damage caused to their reputation. It will be for this opposition to repair the damage done by tendering their unreserved apology to the chairperson and members of the Electoral Supervisory Commission, the Electoral Commissioner, and to the returning officers and all the election staff whose services were retained for the conduct of the 2019 general election. The opposition should now act more responsibly and put an end to their campaign of lies once and for all. E pandan sa PMQT la, depite Bodha inn poz enn kestion lor prezans ou pa ladrog fentanyl dan Moris. Premie Minis inn dir ki pena okenn tras sa pwisan analgezik la ki finn detekte dan Moris. Pravind Kumar Jugnauth inn reiter so langazman pou lit kont trafik ladrog pou protez lapopilasion ek bann zenerasion fitir. I am informed by the Commissioner of Police that as at 17th November 2023, no case of consumption or possession of fentanyl in violation of the Dangerous Drugs Act has been reported or detected in Mauritius. I am also informed that as 16th of November 2023, the Drugs Unit of the Forensic Science Laboratory has not received, tested, or confirmed the presence of fentanyl in any drug case submitted by the Mauritius Police Force or Customs Anti-Narcotic Unit. Although cases related to the illegal consumption of fentanyl have not been reported in Mauritius, a plethora of measures have been put in place to prevent the illegal entry of this deadly substance in the territory of Mauritius. On multiple occasions, I have conveyed the unflinching determination of my government to fight the drug scourge, and to that purpose, we have been deploying every resource at our disposal to pursue this battle relentlessly and effectively, so that the population and future generations live in a better and safer environment. Rapor National Wage Consultative Council lor saler minimum pou vini ver lafin sa mwa la. Sa dokiman la permet gouvernman etabli kwantom saler minimum ki pou pran efe apartir zanvie 2024. Presizion minis Travay, Soodesh Callichurn, ki ti pe reponn a PNQ lider lopozision, PNQ Xavier-Luc Duval, ti konsern evantialite peyman enn 14em mwa boni fin dane. Minis Travay inn dir ki enn desizion parey, li bizin bann konsiltasion elarzi e ki gouvernman inn touzour evre an faver lintere travayer. Peyman enn 14em mwa bonis lafin sa lane la bann anplwaye sekter piblik ek prive, lider lopozision ti anvi kone si gouvernman ena lintansion vinn ek enn lalwa dan sa direksion la. Dan so repons, minis Travay Soodesh Callichurn finn dir ki enn desizion parey nesesit bann konsiltasion avek plizier partner. Following the enactment of the End of Year Gratuity Act in 2001, the payment of end of year bonus was made mandatory under an MSM-led government, and this has led to a guaranteed payment of end of year bonus every year, irrespective of the economic situation. Mr. Speaker, sir, in order to consider the payment of a 14th-month bonus, we will have to hold wide consultations with different stakeholders to ensure its sustainability, as we have always been doing for salary compensation and minimum wage. Minis Travay finn osi met lanfaz lor bann diferan mezir ki gouvernman finn pran an faver bann anplwaye. Whereby in budget 2023-2024, the CSG income allowance of 1,000 rupees has been maintained for those earning less than 50,000 rupees, with an additional 1,000 rupees for those earning less than 25,000 rupees. Mr. Speaker, sir, the National Wage Consultative Council has already embarked on the review of the national minimum wage, and the report is expected to be submitted by the end of this month, after which government will decide on the quantum of the national minimum wage to be payable to the workers of this country as from January 2024. A enn kestion siplemanter Xavier-Luc Duval, minis Soodesh Callichurn finn presize ki komite tripartit pou pran an kont to de linflasion avan fixe kwantom konpansasion salaryal, sa pou fer koumansman lemwa prosin. Ek pandan trans bann deklarasion dan Lasanble Nasional, Premie Minis inn dir ki frekans bann patrouy polisier ek sirveyans finn ogmante dan rezion Riche Terre apre bann ka vol, vandalism, ladrog ek prostitision. Enn rankont inn fer avek bann otorite, fors viv ek abitan. Premie Minis inn revinn lor bann mezir ki finn pran par lapolis kont sa bann aktivite ilegal la. Sef gouvernman inn reponn a enn kestion ki finn souleve a azourneman le 14 novam dernie. I am informed by the Commissioner of Police that in order to address any illegal and illicit activity in Saint Michel Street, Cité Roma, Riche Terre, the police has taken the following measures thereto. Regular crackdown operations are being carried out to curb down cases of larceny, prostitution, acts of vandalism, as well as drug peddling and trafficking. Regular mobile patrols are being effected day and night by regular police, the Emergency Response Service, the Divisional CID, Divisional Supporting Units and ADSU. Optimum use of safe city cameras is being made for monitoring the movements of habitual criminals and suspicious persons and vehicles. I am informed by the Commissioner of Police that the frequency of mobile patrols and police presence have been increased in that region. Police officers of Terre Rouge Police Station and other adjuncts of the police force have scheduled a meeting this evening with the Force Vive New Wave of Cité Roma, as well as the residents of that area, to discuss ways to prevent recurrence of such cases. And I have requested also the Commissioner of Police to reinforce its surveillance in this area. Se enn anons ki finn fer zordi aswar, bann Morisien pou partisip a sa lavantir siantifik la, ki pe viz a fer reviv dodo. Se enn gro proze ki lantrepriz amerikin Colossal Bioscience inn lanse. Mauritian Wildlife Foundation pou asterla kolabor avek zot lor sa proze la, pou rekree abita dodo, pou reintrodwir enn animal resisite dan so lanvironnman natirel, enn kolaborasion ki Colossal Biosciences finn rann piblik. Nou ekout direkter Mauritian Wildlife Foundation, Vikash Tatayah. Li pe itiliz lanset di dodo, ki enn ti zwazo, enn ti pizion ki apel le pigeon de Nicobar, ek avek bann segman ADN ki bann serser finn retrouve atraver bann osman, pe reinplant sa dan le pigeon de Nicobar. Ena boukou bann tes ki pe fer, e disi kelke zane, mo panse nou pou kapav gagn enn dodo ou de dodo ki pou kapav retourn a Moris, parski le bi iltim de sa proze la, se ke dodo pa selman prodwir an laboratwar, me ki dodo retourn a Moris. Nou, nou prezan di kote morisien pou ki nou konseye an term de reintroduction de ces oiseaux, me osi an term de gestion de ces oiseaux kan li pou retrouv limem sur le terrain, me osi bann kondision ki esansiel pou le dodo, setadir an term de survi, an term de nouritir. Donk, ena tou sa ki nou bizin met an plas pou ki le dodo se retrouv a Moris. E se enn travay ki va pran kelke zane, me se la kot nou pe koumans sa proze la bien an avans avek bann etid de fezabilite osi, de reintroduction, parski nou, nou anvi ke se swa enn sikse de le depar. Nou koz football asterla avek Club M ki pe afront Angola zordi swar, 8 er, dan stad Côte d'Or, pou kont deziem zourne group D pou eliminatwar Koup di Mond 2026. Obzektif la, li parey pou bann Morisien ek Angole, gagn 3 pwin pou res dan sa lekours la. Sa match la pe pas an direk lor senn 11 MBC. Bann artizan peser, zot zwe enn rol inportan dan lekonomi mondial. Selon FAO, anviron 90 % bann peser dan lemond zot angaze dan lapes artizanal ek zot kontribie a sekirite alimanter ek anplway bann dimoun depi bann kominote lor lakot. Dan Moris, ena anviron 3000 peser ki gagn zot lavi direkteman ar lapes artizanal. Sa 21 novam la dedie zisteman a sa metie la. MBC pe amenn nou a la rankont bann peser Trou d'Eau Douce dan Lest. 17 er, Pascal Franchot ek so kamarad Pierre Costé debarkader Forachau dan Trou d'Eau Douce. Apre preske 12 er-d-tan dan lamer, bann priz pe konfirme ki lazourne linn bon. Lorganizasion, li koumanse depi 5 er. 5 er, nou sorti la, nou prepar nou lesans, nou glason. E apre nou get meteo osi, sipa li konseye ou pa konseye pou nou sorti. Me apre nou sorti, me depi nou koumanse gramatin, nou res an aksion ziska nou retourne. Sa fer anviron 4 an ki linn fer lapes so gagn-pin. Li pa si fasil osi, me premie zafer, ou bizin kontan ou metie seki ou pe fer. Si ou kontan seki ou pe fer, tou kiksoz ou kapav fer. Parski ena deo, ena deba, ena fwa nou ale, nou pa gagn pwason, ena fwa nou gagn inpe plis, me li depan. Nou bizin, toulezour, nou bizin persiste ar travay la. Zot enn kinzenn peser ki'nn regroupe osin Trou d'Eau Douce Fishermen Cooperative Society Limited. Zordi, bann peser fer fas a boukou defi. Pou remedie sa sitiasion, zot pe pronn rasanbleman ek solidarite dan sa sekter la. Nou, nou fer enn lapes inpe plis modern, se bann lapa artifisiel, se pa tradisionel kouma avan, me ankor ena bann peser tradisionel, me seki arive, se ki bann zenn asterla, zot pa pe le pran sa sistem tradisionel la. Sa lazourne mondial bann peser artizan ek travayer lamer anvi osi et enn lokazion pou sansibiliz a bann anze ekolozik, ekonomik ek sosio ki lie a lapes artizana ek a bann metie de lamer. Li soulign egalman lirzans pou protez bann resours marinn ek soutenir bann ki depann lor lapes pou zot sirvi. Kou danvwa trwaziem edision Maurice AIDS Tour inn fer zordi gramatin dan Port Louis. Obzektif sa kanpagn la, se ankouraz bann Morisien pou fer zot depistaz. Apre Port Louis, bann ONG ek otorite pou al dan bann vilaz. VIH touzour la, teste twa, se lapel bann ONG, bann partner angaze dan lalit kont VIH sida. Lakanpagn finn demare mardi o Victoria Urban Terminal. Depi le 21 ziska le 26, bann profesionel pou la pou ekoute ek konsey piblik. Sa aktivite la sinser dan kad Semenn Internasional Depistaz inisie par Koalision Plus, Union Internationale de lutte contre le sida. Le bi sa semenn la, se ki nou al ver bann dimoun pou propoz zot le tes par rapor a VIH, par rapor a lepatit e a sifilis. Kifer depistaz li mari inportan, se ki zordi enn dimoun ki depiste, si zame li seropozitif, ena tretman ki gratwi, ki aksesib, ek dimoun la li kapav gagn enn lasante ki korek. Ek dezieman, depistaz li mari inportan parski li azir osi kouma enn metod de prevansion. Tou finn fer pou ki bann tes fer an konfians e an konfidansialite. Bann madam ki pa kapav negosie safe sex ek zot partner, donk ena izaze de ladrog, zot a risk. Or donk, nou, nou propoz sa bann madam la al lor PrEP pou prevenir limem kont le VIH. Sa merkredi la, bann organizater pou lor terin foutbol Bambou depi 4 er tanto ziska 8 er, avek lezot vilaz pou sible. Traffic Branch lapolis inn organiz enn kolekt disan zordi dan Kazern Santral. 179 pint inn rekeyir dan kad kanpagn nasional lor sekirite routier ek omaz a bann viktim aksidan larout. Bann polisie ek bann manm piblik finn reponn a lapel Traffic Branch zordi ek finn fer don de zot disan. Ototal, finn rekeyir 176 pint disan. Mo deza fer aksidan avan. E mo konn plizier dimoun, zot al opere, pa zis aksidan, me problem kardiak. Sa bann dimoun la bizin disan. Mo pe trouve ki ena boukou dimoun ki dan le bezwin, e se pou sa ki zordi mo la pou mo fer enn donasion disan. Mo trouve sa se enn mwayin minimem kot mo kapav ed bann viktim de aksidan, ki mo disan kapav sov enn lavi. A lapros peryod bann fet, Labank Disan pe miltipliye bann inisiativ pou asire ki li ena enn stok sifizan disan pou reponn a bann evantiel irzans medikal. Sa blood donation la finn fer dan kad kanpagn nasional sansibilizasion lor sekirite routier. Li finn organize an kolaborasion avek Special Support Unit, Special Mobile Force ek National Coast Guard, entre autres. Ena enn parti laba ki konsern sansibilizasion, kot nou pe al inpe partou, lor radio, lor televizion, nou pe al dan bann diferan plas, bann viktim sirtou pou motosiklet, bann pieton, tousala, nou pe fer bann kanpagn. O nivo intern de lafors polisier, nou ena bann kanpagn ki nou pe donn bann formasion de bann dimoun lor defensive driving pou ki zot mem, zot set the example. Sak zour, bizin 150 pint disan dan nou bann lopital. An seki konsern Mega Blood Donation, li finn prevwar ant le 18 ek le 21 desam. Ou pe swiv nou zournal an kreol, mo retrouv ou apre sa poz la. To la? Si to la, vini pou met lafaya. Keltan ki to a Moris, lafaya lor baz dan Tribeca Mall. Vinn selebre 40 an KFC ansam avek bann konser live, aktivite plin plin e 14 nouvo prodwi ki to pou kapav dekouver zis dan Kentucky Town Moris. Lafaya! Zwenn nou dan Tribeca le 24 novam ziska le 3 desam, de 10 er gramatin a 10 er aswar. Kentucky Town Moris. Lafaya lor baz! KFC. Laktialite dan lemond aster la, dan Lenn, enn video ki finn difize par bann otorite indienn inn montre 41 zouvriye an bonn sante dan enn kav kot zot finn trouv refiz. Sa kamera la inn reysi asemine par enn tiyo 15 santimet diamet. Sa bann zouvriye la inn res bloke sou ter depi le 12 novam, kot sa tinel la inn efondre dan lavil Dehradun, dan nor Lenn, dan Uttarakhand. Gras a sa tiyo dirzans la, bann zouvriye inn reysi gagn delo, manze ek loksizenn. Bann operasion pou extrer zot inn interonp akoz bann krint bann nouvo eboulman. Nou get ansam nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, enn kouran der leze ek modere pe sirkil lor nou rezion. Bann niaz ki vinn depi lest pou inflians letan lokal pandan lanwit. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver zordi aswar avek bann lapli sirtou lor parti est de lil ek bann terin zelve. Pou ena bann peryod niazez demin avek bann lapli sirtou a lest, o sid ek lor plato santral. Divan pou soufle ziska 20 kilomet par er ek lamer pou azite avek bann vag ki pou al ziska 1 met 50. Kouser di soley finn prevwar demin 6 er 29 tanto ek demin matin, leve di soley finn prevwar 5 er 20. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Mersi a tout lekip pou preparasion sa zournal la. Mo swet ou enn bonn sware avek LMBC.